pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Temene nkhani yoti nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati kutsika kwa mitengo ya zinthu sikungochitika ayi koma ndi chifukwa cha ndondomeko zomwe boma likutsata pansi pa President Peter Mutharika pofuna kukonza chuma cha dziko. A Mwanamveka anena izi ku Blantyre pazokambirana zachitatu chaka chino zotolera maganizo a anthu ndi magulu osiyanasiyana pa ndondomeko ya chuma cha boma yomwe ikubwera kutsogoloko. Ndunayi ili ndi chikhulupiriro chonse kuti onse okhudzidwa akayenda limodzi ndi cholinga chimodzi chuma cha dziko lino chiyambanso kuyenda monga onse akufunira. Mtolankhani wathu Alex Banda naye ali ku Blantyre kutsatira bwino lomwe zomwe zikuchitika. Nduna yona zachuma Joseph Mwanamveka yati kutsika mitengo kwa katundu ndi chakudya sikuti kwangochitika koma boma likudziwa zomwe likuchita. Mwanamveka ati ichi ndi chiyambi chabe kamba kuti chidwi cha bomali ndi kutsitsa mitengo ya zakudya zomwe mathero ake katundu wina aliyense atsikanso mtengo. Kumbali yawo Adeze Kambalame, mkulu wa bungwe la anthu ndi kampani zochita malonda la MCCCI, ati boma litsitse misonkho pa phindu la kampani zikuluzikulu kuchoka pa 10 billion kwacha kufika pa 5 billion kwacha kuti kampani zambiri zikhazikitse ntchito zawo. Naye president wa bungwe la akatswiri olondoloza chuma la ICAM Daniel Jere wati boma lisaphe anthu ndi misonkho. Iwo apempha kuti boma lisamadule misonkho pa malipiro osaposera 250,000 kwacha kamba kuti zinthu zathina mdziko muno. Anthu ena omwe analankhulapo ati boma likuze magawo otolera msonkho kuti lizitha kukhala ndi chuma chofikira magawo onse ofunikira. Bwalo la High Court kulilongwe lalamula kuti mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP ya Richard Chimwendo Banda amutulutse ku ndende komwe akhala akumusunga kwa mwezi tsopano. Judge Kenyatta Nyirenda ndi amene wapereka lamuloli pa maloya a Chimwendo Banda adapempha bwaloli kuti liunikire kusungidwabe kwa a Chimwendo Banda opanda kuwatsegulira mlandu. Akhwima Mchizi ndi mmodzi mwa maloya a Chimwendo Banda. Mufulusi omene adusula panopandi nkhani yonena kuti achimwendo kuchera kwa maloya anakapempha bwalo kunena kuti akuchiona ngati chinthu chosalondola lamulo kuti azisungidwabe omwe masiku 30 akwana boma asanatengere ku koti kukapanga timati makomito proceedings kuti akanene kuti nkhani yanuyi ikuyenera kukhala ku High Court kuitapo certificate kuti nkhaniyo ikhale ready kuti iyambe ku High Court. Malamulo amanena kuti zimenezo zimayenera kuchitika masiku 30 asanati. Zimenezi zikubwera pamene lero lomwe kudatulukanso notice kuchokera ku bwalo kunena kuti nkhani ja munapempha bwalo kuti Chimwendo Banda watulutse pa belo, bwalo likhala likupereka chitsogozo pa 20 January mwezi uno. Zimenezi zikugwirizana bwanji kapena tifunse kuti imene ija nkhani ija ipitirira pano? Ndipandi tsindiyo yali nkhani ziwiri zosiyana. Kwinako mapempha kuti munthu ngati womangidwa amutulutse timati mapelo amutulutse kuti milandu yake aziyendera. Ku khoti linali sitinapitire kukapempha kuti munthu amutulutse pa belo. Kwina kuti mapempha kuti amutulutse kochonena kuti masapota amamusunga osampanda komiti ku High Court akhangati akwana palamulo. Ndiye lilisi onene kuti zinanena khoti leloli inza permanent. Khoti anena ene sizikali yoncho mpaka pa 23 mene khoti loli zamve mbali yathu mulaya Chimwendo ndingoti ndi mbali ya boma. Khoti likazamva pa 23 zapeka chiganizo loti chiganizo chimene apereka lero lichipitirire kapena chisapitirire.
Dziko la India lapempha anthu mdziko lino kuti atenge gawo lalikulu pa ndondomeko zodzala mitengo ndipo lati ngozi zogwa dzidzidzi zomwe pakadali pano zikuyika chiopsezo miyoyo ndi katundu wa anthu ndi chifukwa cha kuonongeka kwa chilengedwe. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaralam Gujar walankhula izi lachitatu pa mwambo odzala mitengo mbali mwa msewu mwa chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe, mwambo omwe ofesi yawo yagwira pamodzi ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Chisomo Chinkwalu wadzandipotire. Polankhula pa mwambo odzala mitengo mbali mwa misewu yomwe ikulumikizana pafupi ndi chipatala cha Kamuzu Central, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujar wapempha anthu mdziko lino kuti aliyense adzale mtengo omwe ukhale ngati chikumbutso cha makolo. Iwo ati izi zitha kuthandiza kuti anthu adzale mitengo yochuluka pa ndondomeko yobwenzeretsa chilengedwe. Pamwambo odzala mitengowu omwe unali mbali imodzi yobwenzeretsa chilengedwe mu mzinda wa Lilongwe, adindo adzala mitengo ya mbawa kubwenzeretsa yomwe okonza msewu anadula. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Alex Peter Banda yati ndondomeko zonse zodzala mitengo zomwe konsolo ya mzinda wa Lilongwe ikugwira ndi zolingana ndi masomphenya obwenzeretsa chilengedwe pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Imathandizira kuti Lilongwe ioneke bwino komanso ikhale Lilongwe ikhale ya green. Fangati imene zalira mtengo kozo mangapo malo ti kozo ikapo mipando oti anthu ena kozo machezapo. So molomo tazikacheza malo ena olakwika kozo bwera pano kuzacheza. Ya mitengo ndi kuononge kwambiri koma mutati muonesese malo ambiri amene kuonongeka ndi oti tikupangapo chitukuko china chake. Izo tikungoononga mitengo ija kuti tingodula yayi. Koma ano tikuti tikachosapo ngati imene nachosera pano tikubwesapo mitengo ina. So anthu amene napasa mitengo aja ndoti akadzale cholinga Lilongwe ioneke green. Konsolo iyi yati sisiya wina aliyense mbuyo pa ndondomeko zake ndi cholinga choonetsetsa kuti chilengedwe achisamalira mu mzindawu. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Nthambi yona za ndende mdziko lino yati ntchito yomanga zipinda ziwiri zonjezera pa ndende ya Karonga zomwe mudzagone akaidi 300 yafika kumapeto. Mneneri wa ndende mdziko lino Steve Meke wati ntchito yomanga malo onjezerawa idzathandiza kwambiri kuti akaidi azigona malo abwino komanso kuchepetsa vuto la kuthinana pa ndende ya Chitipa. Adam Zundaninge walemba ripoti ili. Mwa malo aboma amene anongeka ndi chivomezi mchaka cha 2009 zinthu zimene zinachititsa kuti boma liziononga ndalama zambiri potumiza anthu amene akuyembekeza milandu yawo ku ndende ya Chitipa kamba ka vuto la kuchepa kwa malo. Pachifukwachi nthambi ya Malawi Prison Service inayamba ntchito yomanga zipinda ziwiri zonjezera pa ndende ya Kalonga ndi thandizo la ndalama lochokera ku thumba la CDF, Dr. Kim wa Love Ministries komanso bunge la European Union. Mneneri wa ndende mdziko muno Steve Meke ati ntchito yomanga malo onjezera pa ndendeyi ithandize kwambiri kuti akaidi azigona malo abwino komanso kuchepetsa vuto la kuthitikana pa ndende ya Chitipa. Boma linalonjeza kalekale kuti limanga prison anyone kuzomba kukalonga kumasizi kutheka yayi. Komano pomanga masewers amene zithandizira kwambiri kuna kuti anzathu ali mandi amene udikira mlandu azikhala pa kalonga pompo. Siwakhala zovuta kwambiri kwa achibale komanso ngakhale apolisi amavutika kwambiri nkhani yonena kuti afuna kuwatengera ku court ndekuti apite ku Chitipa zomwenso ziri kuononga ndalama zochuluka kwambiri zimene mwina asakhala nazo. Mkulu wa bunge la Center for Human Rights Education Advice and Assistance Victor Chagunyuka Muhango asindika kuti ntchito yomanga malo onjezera pa ndende ya Kalonga ithandize kwambiri kuti anthu azitha kupeza chilungamo msanga. Ntchito imeneyi anopo yafika ndithu patali chifukwa pali zipinda ziwiri. Choyamba chimene apeza anzathu a European Union tikati kukhoma malata posinyidwa apa. Komanso chipinda china chimene tathandiza nda thumba lija la CDF komanso Dr. King aja amene wa Crops of Love tidakhoma kale kangotsawa timalize ntchito zina zofunikira. Ndende ya Kalonga imasunga kaidi pakati pa 90 ndi 120. Malo mwa Zodiac ndi Adam Clement Bondani. Mukone nkhani pano pa Zodiac. Papitirira ndi nkhani zathu, banki ya NBS yati ikufuna kupereka mwayi kwa mabanja kuti adziyendetsera limodzi nkhani za ndalama zomwe akhoza kumasunga kapena kupeza ngongole potukula miyoyo yawo pachuma. Mkulu wa banki ati Mwani Simwaka walankhula izi pamene NBS imakhazikitsa ndondomeko yatsopano ya mabanja yosungira ndalama ku banki. Ndipo Shadrack Shikusiro ndi mkulu woona za ntchito za NBS Bank omwe akufotokoza
kufotokoza za ndondomeko yatsopano ya family banking. Ifeyo ngati banki tinaona kuti sitingamakambe za chitukuko cha dziko ngati tilibe product imene ikuyang'ana family. Chifukwa chonena kuti china chilichonse chimene chimachitika mdziko muno poyambirira pake ndi family. Tikuona manena kuti ngati mafamily zinthu sizikuyenda bwino zimakulusanso dziko. Ndiye tinaona kuti tikhale ndi product imene ikhale ikukhuza banja lonse osangoti munthu mmodzi. Ndiye product imene tikubweretsa lero loyi ndi product yonena kuti muli ana, muli amayi, muli abambo onse manidzi awo mmene momo atengedwamo gawo lawo loti aonedwe. So chimene tikupanga ndichongonena kuti kuliona family ija yonse pamodzi tikuona kuti kodi family imafuna chani. Ndiye ifeyo tipange zotani kuti tithandize maloto abanja kuti athe. Komanso tikakhala kuti tikuyang'ana za maloto abanja ndikuti tikuyang'ana za maloto a dziko. Chifukwa choti anthu akamatukuka, anthu akamaziwa zinthu, anthu akamapanga ma investments pamapeto pake so dziko likutukuka pamodzi. Ndiye ndikuona taona kuti tiyambire pabanja in contributing to kukula kwa economy yathu. Ndipo Abeti Chinyamunyamu ndi mmodzi mwa makasitomala a banki. Kuona kwa family banking ndaona kuti ndi chinthu chothandiza kwambiri chifukwa choyambirira nena kuti ndi choyamba kwa ineyo kumva kuti chili ndi products imene sikupanga target individual kapena just joint koma the entire family. And mabanja amasuku ano amene anatha kukula they are beginning to understand akumamba kuzindikira zinthu zina kuti akufuna kuti azipanga nawo invest imakulu awo. So imene iyi kutipasa opportunity yoti anaja sokuproduka banka inkulu monga mukuziwa especially manga mbuyomo pamakhala nthawi zambiri zimene timabankani kuti mwina makolo anapanga chuma anavutikira kanagula matraki kanamanga nyumba koma makolo aja akangopita zinthu zimagulitsidwa ana aja masakaza and reason imanje imakhala anaja sanafungisidwe they were not part of process yoti kuti chuma chitabwera bwanji. So ngati iyi family banking ithandizanso kuti anaja azikhala nawo gawo la chinthu chakumbetsesa kuti even makolo atapita anaja akhoza kupitiriza kupanga rani ma assets ma investments chifukwa anaphunzitsidwa kale. So ndikuona kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti chithandizenso kuti chuma cha pabanja chizitha kupitirira ndi mibado pasati kuti kufa pamenenso mwina munthu ambiri amene anayambisa wamwalira. Munkhani za msangulutso chiphazuwa cha dziko lino Miss Malawi Thandi Chisi lachitatu ambapo kugwira ntchito zake pamene amakayendera sukulu zina zitatu ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Chisi wati anasankha sukulu zakuderali ngati njira imodzi yokathokoza dera lomwe linamukuza. Iye wayendera sukulu za Kalonga Shire Urban komanso Nkomachi CTSS komwe wagawa zipangizo za sukulu. Ineyo napanga organize kuti tiende masukulu atatu amene wa Kalonga Primary School, Shire Urban komanso Nkomachi Secondary School chifukwa kuti ineyo ndinakulira kuno ku area 49. Ndipo pa nthawi imene mapanga ndimapikisana nawo za Miss Malawi anthu akudera kumene kwanandisapota kwambiri ndena chona choyenera kuti ndibwerere kumene ndinachokera ndikathokoza anthu amenewa kuphatikizapo aphunzitsi amene andipanga chimene ine ndili lero ndimatha. Ulendo wa Miss Malawi wachitika ndi thandizo la kampani za Chalo Villas and Farms komanso Pechango. Mkulu wa Chalo Villas and Farms Tia Kanyuga anatsindika za kudzipereka kwawo potukula achinyamata komanso chitukuko cha dziko lino. Tsopano tione masewero. Unduna za chinyamata masewero ndi chikhalidwe watugwiritsa ntchito chikoka chimene masewero ali nacho polimbikitsa ntchito yoteteza nkhalango komanso kulimbikitsa kudzala mitengo ngati njira imodzi yochepetsera mavuto odzakambaka kusintha kwa nyengo. Nduna mu undunawo Patricia Weskes yati undunawo ufikira nthambi zonse zokhudzidwa zimene zili pansi pake kuphatikizapo mabungwe oyendetsa masewero podzala mitengo 3 million pa nyengo yodzala mitengo imene boma likhazikitse lachisanu ndi kudzali Palombe. Mitengo 40 million ndimene ikuyembekezeka kudzalidwa pa nyengo imene inayamba mwezi wa Disemba chaka chatha ndipo idzatha mwezi wa April chaka chino. Sambanda akutuza nkhani yonse mulipotire.
polankhula lachitatu pa sukulu yophunzitsira ntchito ya uphunzitsi ya Lilongwe TTC, nduna ya za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe Patricia Wiskesi inati undunawu ugwiritse ntchito ubale wake ndi nthambi zonse zokhudzana ndi masewero povyala mitengo 3 million mogwirizana ndi mfundo ya Green Initiative ya bungwe la African Union Sports Council yolimbikitsa mayiko kusamala nkhalango. Wiskesi ati mavuto odzakamba kwa kusintha kwa nyengo akhudzanso ntchito za masewero, kotero ndi udindo wa aliyense amene amakhudzidwa ndi masewerowa kutenga gawo povyala mitengo ndi kusamala nkhalango komanso za chilengedwe. Ife ngati dziko timaonetsetsa kuti tili ndi udindo okuti tionetsetse kuti langizo limene litalitsatira langizo limene mayiko ena anzathu monga South Africa anayamba kale kulipanga, ndipo ife kuno ku Malawi timafuna tigwiritse ntchito mwayi wokuti pakadali pano tili mu nyengo ya mvula, ndiye tikadzala mitengo nthawi ino zitithandizira kuti tionjezere mwayi onena kuti mitengo yathu ija ikhoza kupitirirabe kukhala moyo. Wachiwiri kwa nduna yoona za chilengedwe Chipiriro Mpinganjira yati mitengo yosachepera 41 miliyoni ndi imene ivyalidwe pa nyengo yovyala mitengo chaka chino, koma chiwerengerochi chitha kukwera kufika pa 60 miliyoni ngati nthambi zina zitenge gawo. Takonza kuti tidzale mitengo 40 miliyoni, koma mwinaso mene mwaonera lero akunduna wa sports ali ndi program yokuti adzale mitengo 3 miliyoni. Tikudziwa pali ma organization osiyana-siyana, mabanki, machalichi aliso ndi ma plan yawo osiyana-siyana kuti adzale mitengo. So ndikuganiza kuti mwina pomata season yonse yodzala mitengo titha kudzala mitengo yokwana 60 miliyoni. Pamene likukonzekera mpikisano wa achisodzera wa Region 5 Youth Games chaka chino ku Maputo mdziko la Mozambique mwezi wa December, bungwe la African Union Sports Council likulimbikitsa mayiko amene ni mamembala ake kuvyala mitengo komanso kuteteza nkhalango ndi za chilengedwe. zodiacmalawi.com na Denise Munyirenda. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziwa mokomberi.